Oh, hayiba. Mntanam. Oh. Hayi, yapheka uNosithinthini. Engqemba Mntakwethu. Engqemba. Tata. Yayithanda inyama? Ewe tata kakhulu. Hayi, ndiyakubuza nje nyani uba uyayithanda na, ndizokunika hlala phantsi. Buza imandi nam ndiyayithanda Ngqemba. Oh, mntanam. Mandi okutya kwamamakho. Ngqembani? Tata. Ndizothatha. Hayi, thatha ilaa ibhatyi leyibeka apha endlini. Ndizakubeka okutya. Ndizayitshica futhi ilaa nto ifriji leya. Uyandiva? Ndizayitshica ifriji leya. Ungathathi ukutya, ndizokutya ngomso. Khawube ndiphathele amanzi amanzi le. Okay, Peters. Bogabe etankeni mani. Undibuza ubhanxa apha. Uyarhala ngoku. Ya. Ingqebani. Tata. Ndithi ndigalela amanzi esandleni ndizohlamba isandla. SisiXhosa tata. Tata. Ndathi kuwe ndigalela amanzi esandleni ndizohlamba izandla kwathini mani? Ngoku wagalela ebusweni uyandigezela. Tata ubacacisa isiXhosa bawukwazi usiyeke. Tata ndilongevayo ovimbayo uthi ukutya ukubeke ukubekele kanti awuzundiva.